Bisi kaisa kainaya bebagui bisi nei chiba romai haste wa hafang khalaika yakshi bodol. Fiaba haste lukur rogni bagai borongni khakisa phana kharyok ma kare. Lukurok bo yakshi bodol ni khoroksa neta nobo hamjakliya borongni kubui makhangna nugui. Ageo bo haste lukurok mochugya tutuino borokno goshiwui manna harkha. Fan bai hafangni asuk thaino shegui manfano lukurokni khano thaisanam mania fan bai. 2015-2016 bisirogo lama hamya bolong besher bisingtoino himui lukurokni nognogo thangui. Borok kaham hamya khanawui samung khalaina sai tokkha chini kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Aboni bagoino 2018 bisiwo lukurok Biplab Kumar Deb no bujirwui montri okra sanamkha. Haikeno hastewo BJP bodol yapri Kwrak angnani sekshamani Biplab Kumar Deb ni yakomubai. Ozorani shimino Biplab Kumar Deb no lukurok hamjaknani bushekha. Bodolni hamkrani bagai montri okrani asuk thaya kare MP bo ungkha Haryana hasteni probari bo ungkha. Aboni bagai hastewo shimiya fatar hastewo bo lukurok Biplab Kumar Deb no hamjago. Tabok lukuroni o hamjak mungni kuvuini bodol rokni mokol phone ungui khep ungui basakha. Aboni bagai no Kwrak salni horo kwcham montri okra Biplab Kumar Deb bini sakbai thangni nogo samung hamya Tangnai rogbai soprop jakha. Sabai shukrop khalai rezakha malkhong tei nogrok bo Shoksa rezakha. Srangsalo Biplab Kumar Deb ni bufa Hirodan Deb ni bisibrumni srado tongmani. Aboni bagai fatar haste ni shado rogno tobowei matairina koksap na harmani kwcham montri okra. Biplab Kumar Deb khoroksa haino tongkosong borok shimiya bo haste ni bagai khoroksa belaino nangkukmani borok. Baithani jorawo MP ni asuk thai manjakbo. cpim bodolni MLA Rotan Bomik ashalobo. Amsaini kaisa koglam panda khalaikha. Pandani ya golono abo haipati mung patika khanei shawi mankha. Biplab Kumar Deb ni nogo bufa Hirodan Deb ni srado ungna tongmani amsani joto lukurok no shawi mano. Aboni bagai no ashalno no chongoi na harkha cpim bodol ro. Biplab Kumar Deb ni bufa bo agi jona songo ni khoroksa tangkrak tongmani. Biplab Kumar Deb ni bufa ni BJP bodolo hastewo yakung boxing thanewo yakumu rogno montri bokrok Narendra Modi khorsawi shakha. Biplab Kumar Deb no hamya khlaiwui borok hasteni hafango kaisa thai snamna muchukjago khanai. Yakshi bodol ro agini shimino obo hai samung bai thangrang thangui faika. Aboni phunung mari jeng joto nugui no tongo. Khoroksa borok sakbai thani bufane srado khlaina naima rogobo obo hai samung khlaiwi beswa khlaiwi borok. Fiaba borok jesuk bo samung hamya khlaina chaitogui tongthok Biplab Kumar Deb samung kaham khlaiwi lukuronge hamjakma tei ruwai manjak. Borokni samung hamya bai mungsa ungya. Thangrangni obo hai hamya raiden funugui cpim bodol haste hafango asuk thai mangala khanei tabok khwlaijak wansu kurungrok. Bureau report Kwrak.